Bello a sentire, guaglione, noi ecco. Papà, papà, sono stato promosso! O vero, Gennarino? E fammi vedere la pagina, andiamo. E perché se ti venuto a pigliare fuori a scuola? Perché io sapevo che tu moriva questa grande gioia. E chiama, e chiama che mo papà ti porta a cartoni l'oggi che ti promettette. Buongiorno, il signore desidera? Vorrei un orologio per questo bambino. Fermi tutti! Questa è una rapina! Nessuno si muove, fermi! Il signore fermelo! Ah! Gennarì! Gennarì, belle papà! Quanta progetto che m'aveva fatto e mo t'ha stregno dinte braccia morte coppa pagella in fosse sangue scritto promossa a pieni voti un solo sette per un'assenza fatto un mese fa. Fatevi coraggio, assicureremo gli assassini alla giustizia. Ma voi sapreste riconoscerli? Ma vedete che non sa niente, che volete, che volete da me. Saccio solo che te ne Gennarino e tutto insieme non lo tengo più. Che l'avvisa mammarella soia, questa pagella che ci porta a fare. Uno figlio teneva e me l'hanno ucciso. Io che sono stato sempre un ignorante, avrei voluto che sto figlio mio avesse fatto onore padre suo, che manca firma sua sapeva fare, ma ci privata può fa studiare. Salvatore, Salvatore è stato promosso Gennarino. Gennarino. Salvatore, vuoi parlare? E non mi fa mettere paura. Gennarino, dove sto? Gennarino. E vuoi parlare? E rispondi, rispondi, ma figlia, ma dove sto? Assù, assù, Gennarino è morto. Se l'hanno ucciso, figlio nostro.